Trzeci, muszę tu będę chyba gasowy. Kiedy? Na końcu roku. Ja tu nie będę mieszkała. Przestań! No dostaniesz. Jak zmartyrujemy, czemu jesteś do pięci, że to bunie? Już to wtedy nie budzisz, bo ja... Tu fan. Знижка všetky stretnutia sa oveľa osobnejšie. Viete, čo je dôležitejšie ako firma? Akože? Čo je dôležitejšie? Prestań, Maciej. Vy všetci okolo mňa. Keď sa mi nekusí. To mocniejszy, nie? On czuje pri szpagietach, co to było. Vy všetci ste moje miliardy eur a všetci sú dodajci. Koľko jeszcze nie trzeba uczyć? Wiele. Rozumiete? To trzeba znaczy? Nie wiem, nawet specjalnie. Tak mało? Chodziło. Áno, Irina, áno, Irina. Čo robíš s tým vlasom? Ja? Chceš ho zjesť? Veľa šťastia, milí Gigi na piči. Prestaňte! Budem plakať! Gigi! Gigi! Teraz sa pustiť do vedešky. Dajme si Mariu. Nie dajme si. Dajme si konopę. No prawda. Tylko proszę nie tak wierzyć. Prawda. Mi to było wyświetlone. Ty tam nie kryjesz na piči. Keby si mal kramy. Czemu weź? Zase chlasteš, ty kurwa.